Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Shaqteu sar nar ngae, Miqyaer-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Iqnan Aqbyaqhaq hawr-eu Lortav ghawq-eu garkawv, ghawq-eu aerngae tiqjawr, aqduimaf-euq nuima-anr arcuiv maqmuiq lar mawf nya teu-aq arlawq. Aerkhawf, ghawq-eu yawmuiq laer, ghawq-eu aryamq tsaqlar-eu laer jir baw-a de. Teumirnae-euq iqnan Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-eu, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-eu garkawv laer tiqpov aer sher. Aqjeq garkawv laer? Heu garkawv-anr maqur-ir minav yaerbof-anr cuiv cuq haw ma. Arlawq, yaerbof dawqtawvluf 66 pur-anr, yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur-anr-a. Arlawq, deuvma armyav deuv-anr-a laer, 1189 deuv, deuvzaq lawr, 3173 deuv. Armyav deuv noeqtaq nya ma. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiq deuv. Mae armyav deuv par dzer nya siq teu deuv noeqtaq ghaq-eu taf nar, 3172 deuv dzer nya siq mae arlawq. Teumirnae ya laejae nga siq ma arlawq. Ok, nar bof-eu tsawrhaq deuq-aq 40 ghaq dzaeqni-euq bof-eu nga arlawq. Maqdur-eu aryamq, maqdur mrjaq khawf dawr-eu, maqdur-eu daefjeq daefkawv. Nar bof danqbae-awr nae bof saqsaq-eu 1600 khof ghae-awr nae bof jir nga arlawq. Yawoer 39 pur khoer oeqza bir nya. Zanrdawq khofdawq ngaq pur, zirgar dzanrgar 12 pur, zaqnyiq zmqdawq ngaq pur, hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu 17 pur laer. Nar yawshuif nga laer mar-iq smq za bir nya, zirgar dzanrgar ngaq pur. Nar dzerlar-euq myaqmyaq nar zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof. Nar smq za tiq za nga laer mar-iq zaftaq-eu jeq panmaeq-eu tiq pur panmaeq-eu sanqbof arlawq. Yaerbof 66 pur jav gar nae keuvle baebae-eu pur-aq ardanq bae-eu sanqbof laer kur-eu mae arlawq. Nar ardanq bae-eu sanqbof heu de, haeq maeqhu paw video heu janr nae bi dovlar ni-euq laejae luf ma arlawq. Deuvma 1-anr nae 11-anr keuv nga laer mar-iq mqbae mir baebae-awr, tsawrhaqzaq bae-awr, tsawrhaqzaq coq-ir-awr, mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq lar-awr, Baqburlawq nymr gor ma tsov-euq garkawv-aq. Nar deuvma 12-anr nae 50-anr keuv nga laer mar-iq tsawrhaq tsawrma oeq ghaq-eu garkawv-aq. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev-euq garkawv. Iqnan-aq, aqduimaf Aqbyaqhaq-euq garkawv dzawq-ir ma arlawq. De, ardanq bae sanqbof ya aer nar, Morseq nae Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 1400 khof dzaeq ngae bof nga. Deuvma 50 deuv-anr nae-euq deuvzaq 1533 deuv. Arlawq, deuvma 1-anr nae 11-anr nga laer mae, mqmir nanrma bala garkawv. Deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq garkawv. Nar, ardanq bae-eu deuvma 1-aq, bae-euq Miqyaer laer toeqmaeq naeqlaf-awr, deuvma 2-aq, bosav-euq Miqyaer laer toeqmaeq naeqlaf-awr, deuvma 3-aq, bibuq-ir-eu Miqyaer laer toeqmaeq naeqlaf-awr, deuvma 4-aq, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav-euq garkawv mae. Deuvma 6-anr nae 9-anr keuvni-aq, Noraq hawr-eu lawqlawqma, arlawq, ircuf danqpymq lar-awr nae mirtsaq khoertav yabuq-ir-euq garkawv. Deuvma 11-aq, Baqburlawq nymr gor ma garkawv. Deuvma 12, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv-aq, arlawq, dzeurlaf ngae jawr-anr tiqkawv lof dzawq ma. Heu jawr-anr aqduimaf ardanq bae-eu sanqbof deuvma 13, Aqbyaqhaq hawr-eu Lortav ghawq-eu garkawv dzawq ma arlawq. Aqdui-euq daefzir-anr aqjox taf nya. Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui mirtsaq khoertav zifdan ni laqkhaq caer caer, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu daefzir pyeufnya ni daefnya ni-euq Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu mae arlawq. Dzeurlaf ngae pov Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv-anr nae aqjeq jeq dzawgeuf le laer tiq tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ghawqmya jeq ya byaerdzae yaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq lawr, Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir-eu mae. Smr jeq tiqjeq lawr, dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq jawr mae. Aqdui-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq jawr mae. Oe, yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq yamawr mae. Aqdui-anr teunav nav-aer ghawqshaq maqgaq naeqlaf-eu, dawqdoer ngaeqlaf-eu, hawdoer naeqlaf-eu tsawrhaq khawf jawr mae. Aerlaw hawrkhawf ngaq jeq tiqjeq jeq-a, Miqyaer-euq sarjax-anr yajan-eu mae. Miqyaer nawq-anr aqjeq laer aertaq-eu dawq-anr nawr nyaeftaeq zif taq le. Miqyaer jaqmyawf maqngeur-a de. Miqyaer nae ya aer-eu jeq-aq ya pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Hae iqnan, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-eu garkawv tiqkawv lof dzawq ma. Aqjeq garkawv laer? Aqbyaqhaq khaqdzerzaq pyeuf-awr Lortav miqzaq pyeuf-eu maqngeur-a de. Aqbyaqhaq ghaq nga laer mar-iq aqda uiq pyeuf-awr nae Lortav nga laer mar-iq aqdur pyeuf-eu nga. Haeq iqnan aer-eu laer ghae-eu-aq, miqzaq khaqdzerzaq maqghawq khmq-a de. Khoergar aermawf-eu maqngeur. Miqzaq hawr khaqdzerzaq Miqyaer nae nyiq ghaq khawf tiq ghaq taef-aer bipyeuf lar-eu mirnae, nyiq shiq nyiq shaq khawf tiqshiq tiqshaq taef-aer bipyeuf lar-eu mirnae, shir-awr shir ghawq ghawq-eu maqngeur nar, maqghawq khmq-a, maqya ghawq-a. Aqmeq. De teumirnae, tov mar-iq khaqdzerzaq khawf ghawq-eu aryamq jav mir-a arlawq. Jav mae-iq, aqmyan shir ngae, de, maqngeur nar, shir ngae maqngeur nar, maqghawq khmq-a de. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer jan-awr nae, tsaqler dzoerler-awr nae, lavtsaq lavtsanr-awr nae, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu lof-aer daef nar, zifdan ni ghae-eu, lmrboq ni ghae-eu zawqjir pyeuflar taef-a. Aerkhawf iqnan aer-eu heu-aq, miqsawr yozaq-anr nae maqtafler-euq nar, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-eu lof-aer, aqdui-euq daefzir khawfni-euq yaghawq-eu arpov baw-a. Arlawq, haeq heudawq bi noeqtaq mawfnya. Ghawq-eu-aq, ghawqshaq-aer ghaelar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, maqghawq-eu mirnae maqhuiq maqmanr lar-eu-aq, ghawqshaq-aer ghae dzaeqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. De khoerjeq, aqbur tiq ghaq danqdzaq-ir le laer aernar, aqma aqda-anr nae yaghawq-ir. Aqli tiq ghaq miqzaq sheuqle laer aernar, yawqha-euq aqma aqda-anr nae yaghawq-a. Ghawq tsaev tsaev-eu jeq maqjav nar, ghawq tsaev tsaev-eu jeq maqjav laer aer sher. Teumirnae, ghawq-eu laer aer ngae, yawdoer dzerdzaq-anr taef-aer maqngeur de. Aryamq tsaqlar nar yaghawq-eu pov baw-a. Hae, sanqbof dzawzaq, pu-anr sanqbof dzaw nymr maqjav mirnae, yawqgar yawq ya dzaw-ir-eu teu myavbir dovle mawf taef-a. Aerkhawf, ghawq-ir-eu aryamq tsaqlar nar, yabi ghawq mae. Teumirnae, ghawq ngae yawmuiq paq-aer ghawq. Aqjeq mirnae aernar, jawrtaf-awr nae maqhuiq maqmanr lar nar, pu-anr jawr nae sanqbof maqya dzaw, aerma artiv maqgor lar nar, haeq khoer-aq ghawqshaq-aer shaq-aer ghae dzaeqlar paq-aer ghae jeq pyeuf-a de. Teumirnae, ghawq-eu-aq, yawmuiq paq-aer aryamq tsaq ngae ghawq nar yawmuiq mae. Teumirnae haeq heu iqnan heu dzawgeuf-eu jeq-eu nuinoeq uqdzan-aq heu hmq ma. Aqbyaqhaq hawr Lortav yaghawq-eu-aq, ghawq-eu mirnae, aerma Aqbyaqhaq Miqyaer naeq-aer cawq ghoer nya dzaeqlar-aq. Arlawq, teumirnae nawr Miqyaer-anr maqcawq ghoer nyani-euq tiqghaq paq nawq-anr ghaq lavbaq-eu, lavtsoeq-eu, lavnaq-eu jeq javlar laq? Maqdzaq par ghae jeq dzaq, maqdawr par ghae jeq dawr, maqmr par ghae jeq mr, maqir par ghae gar ir-eu cawq cawqlar-eu tsawrhaq jawrlar laq? Maqmuiq-eu jeq nar, ghawq-eu tsaq-eu aryamq-aq aqmyan tsaq ma. Nymq-mr nae, nymq-mr nae, arlawq. Hae, dzawgeuf ma. Khoerjeq Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, arlawq, dzawgeuf-eu jeq aqjeq aer nga aernar, ardanq bae jeq-aq, mrlaeq-eu yawlaeq-aq arsaq saqduq maqngeur-a. Ngaq maeqnan aer caw de, mrlaeq-eu yawlaeq-aq arsaq saqduq maqngeur-a. Laeq maqmr laeq haw-euq tsawrhaq aqlaf bafdir sher. Maqbaf-eu tsaq mae. Baf nar mrlaeq-eu taef-aer maqngeur, jaqmyawf par anr nga siq nae. Ngar khawf mrlaeq haw-eu mirnae maqbaf-eu ma. Maqmr laeq haw-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Mrlaeq-eu khoer-aq arsaq saqduq maqngeur-a. Mrlaeq-eu khoer laeqbymr tawv-awr laeq-ir-euq jeq-anr nae dzawgeuf nar, yawmuiq jeq pardov lar nya. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer aertaq-euq. Deuq teumirnae, haeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma, tiq nyiq smr, mrlaeq-eu yawlaeq-aq arsaq saqduq maqngeur-a. Deuq teumirnae, haeq-eu gar ardanqbae sanqbof deuvma 13-anr nae 1-anr nae maeqhu paw gui ghae ma. Khoerngae, Aqbyaq aqyawf-euq miqzaq sheuq-awr, aqyawf kharjav-eu dawqtawvluf yur-awr, Irjirtuv-anr nae Neqgaer-anr ghofdav ler-euq mae. Lortav khawf, aqyawf naeq-aer le-euq mae. Aqbyaq jeqzaq pyur hawr-eu shuir sanr duidui-eu mae. Aqyawf Neqgaer-anr nae tiqgar sar-iq tiqgar pawr pawr-aer, Beqdeqlar-anr ledav lef-euq mae. Yawbae aqyawf nae saeqghawv ghawv haw-euq Beqdeqlar meuq hawr-eu Aqir meuq yawkaq-anr jav-eu jawrduq-anr lekeuv-euq mae. Jawrduq khoertsanr-aq, dzeurlaf ngae aqyawf nae lawrduq tsov-eu khoertsanr mae. Khoergar Aqbyaq Ya'we Miqyaer-euq tsawrmyanr kur-euq mae. Aqbyaq Miqyaer urlav meuq-anr nae haqlav meuq-anr sheuqlef-awr, haqlav meuq-anr nae Neqger, Neqger nar, Irsaqleqlav mirkhanq-anr nae lafov saq jav nga, guicor ni-euq, kovkav ni ghae-eu jawrduq nar, haeq-eu gar Miqyaer sheuqghae-eu khawf tiqpov navnav yashaq-eu jeq yadaq-eu jeq yamawr mae de. Khoermirnae, aqyawf Neqger-anr nae aqgar ir ngaq aernar, Irjirtuv mirkhanq-anr caev ir-aq, Miqyaer maqaer gar nar, khoergar garkawv lavdov-aq, aqjeq garkawv lavdov-aq laer irnan gui ma arlawq. Aerkhawf garkawv lavdov-awr nae bi tae khof laf, bi tae khof laf-awr nae Neqger-anr par ghoflar-aq, Nawr yaw-anr jawrle laer noeq-awr nae yaw-anr caevdzeur laer caev nar, maqcaev dzeur nya. Khoertav-aer par doer-eu jawrduq-anr par caev dov-eu taef-a. Teumirnae Miqyaer nuima maqtsaq-eu gar taq caev ghae, Miqyaer khaer-eu gar maqngeur-eu, yawqha-euq nuikhanr ir nar, tsawqtoeq ir-eu taef mae. Haeq heugar lafov jawr nya laer dur-aq, Irjirtuv-anr par doer dzaeq-a. Khoermirnae, ghoflar-euq mae. Beqdeqlar laer aer sher. Taq-aer dawq nar Baeqtaev-eu arlawq. Beqdeqlar aernar Miqyaer-euq nymr laer aermawf nga. Aqir laer aer sher. Aqir laer aernar, javguv javmeuq javduq, yawcawv jeq javduq laer aer nga. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqgar ghofjawr lar nga aernar, Beqdeqlar Miqyaer-euq nymr Miqyaer jawrduq hawr-eu javguv javmeuq yawcawv jeq javduq ghanrcae jawrlar nga. Nawq-eu daefzir tiqpyawq-aq, Miqyaer jawr yawmuiq jeq javluf mae. Tiqpyawq-aq, javguv javmeuq javluf-aq, yawcawv jeq javluf-aq. Nawq-euq nuima aqgeu paw arcuiv anr dzaeq-aq teu. Yawmuiq paw arcuiv jiv pae-iq luf ma laq? Maqngeur nar, yawcawv jeq-anr arcuiv jiv pae-eu nuima khoer anr-a laq? Hae, Aqbyaqhaq aqyawf-anr hawngae, Beqdeqlar nymr arcuiv pae-ir dzaeq nga. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer aertaq-euq, Aqbyaqhaq Ya'we Miqyaer-anr tsawrmyanr kur-euq mae aernar, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae, Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae, Miqyaer-anr sharpov-euq mae, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae laer aermawf-euq mae. Aqmeq. Hae de, Aqbyaqhaq civ maqmr laeq haw-eu maqngeur-a. Nymq-aq, Aqbyaqhaq-euq yawlaeq-anr aerluf le. Ngar arhuba noeqlaeq nga, ghawqmya ghaq noeqlaeq luf-awr, Aqbyaqhaq tiqjeq yawlaeq maqmr haw-aq, tiqjeq iqbax taqkhar maqza maqngeur nga. Yawmuiq paq-aer povtser haw ngae-aq, arlawq. Teumirnae mrlaeq nga laer-aq, arsaq saqduq maqngeur-a. Dzawgeuf jeq uqshoe aqjeq laer laer, mrlaeq-eu yawlaeq-aq aqjeq laer. Hae, Aqbyaqhaq aqjox mrlaeq nga aernar, Aqbyaqhaq haeqba urlav meuq-anr nae lardov nga. Kaqlaqdaer mirkhanq heu nar Baqburloq mirkhanq nga de. Lardov ghae nar, haeqba haqlav meuq-anr jawrler nga. Ugar nyiq naq nyiq naq-aer jawr nga. Nar Miqyaer nae aernaeq-a, nawq-euq mirtsaq-anr nae, nawq-euq tsawrhaq-anr nae, nawqda-euq nymrkhanq-anr nae dovle-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq aqyawf-euq mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq-anr nae-aq dovle mae. Aerkhawf, aqyawf-euq aqda-euq nymrkhanq-anr nae maqdov jir le-euq lof-aer tiqjeq dur-aq, Lortav sheuq-awr nae oe-euq mae laer aertaq. Lortav nar aqsurghaq nga aernar, aqyawf-euq aqnyir haqlav-euq zaqyo nga. Teumirnae, Lortav Aqbyaqhaq-euq aqdur tsaq-awr, Aqbyaqhaq Lortav-euq aqjeq laer, aqda uiq, aqda uiq hawr aqdur aer sher. Maqsiq, tiqdzerdzaq-anr aernar, Aqbyaqhaq ghawqshaq gaq mirnae paq, Lortav mircoeq aqnmr pyeuf-ir nga. Teumirnae, aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr sheuq laer maqaer-a. De khoerjeq Miqyaer maqkhaer nar, maqsheuq nya. Arnavni ghawqshaq gaq khawf, Miqyaer taef-aer taf-aer ghawqshaq gaq dzaeq nya mae laq? Ghawqshaq maqgaq dzaeq nya. Miqyaer taf-aer muiqdzaeq-eu janrgeuf-eu nar, khoer-aq jaqmyawf-a. Arlawq, maqtsaq-eu jeq mr-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer yawmuiq jeq mr laer aerma byacaevni aqdui-anr maqsiq lar-eu taf nar, maqhae, Miqyaer-aq taqsheuq dovle-awq laer aer gar sheuq-awr nae ir-awr nae, haeq heugar Beqdeqlar-anr oekeuv nar Neqger-anr yajawr ir-awr nae khoerba Irjirtuv-anr yajawr ir-aq, Irjirtuv teughaq aqjeq laer aermawf nga aernar, naef saqdaq uvlanr luf-eu jawrduq mirtsaq tsawrhaqzaq laer aermawf-a. Teumirnae Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq khawf de, guirdeuv yadeuv-aq heu nyiq jeq mae. Baqburloq deuvlar, Irjirtuv deuvlar, Irjirtuv-anr maerjuir juir, Baqburloq nae bideuv ghaq laer haeq heu nyiq pyawq-anr, Morseq-eu zir-aq Irjirtuv nae sheuqdov laf nar, sheuqdov laf-awr sanqpaq jawrlar-awr nae aqcawq nae Baqburloq nae Nirnaqbeq nae bideuv ghaq ngae, Nirnaqbeq meuq-anr zaqkhav bigeuf ir ni binyaef byov ghae-euq Yornav-anr arciv aer keuv ma, Yornav laer sher. Yornav, Yornav haeq heu gar jawr-eu Nirnaqbeq meuq-anr guiqlanq dawqmaeq ler laer aer-eu-aq, heu pan maqle ni-euq ba iqmalavshav-anr ir-awr nae, lawq-anr ir-anr, lawq-anr nae nar ircuf-anr gar puf-a. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae, arlawq arsaq saqlar ngae-aq yamaeq ler-eu mae. Haeq teumirnae, Miqyaer-anr nae caev nar maqcaev dzeur nya. Aerlaw hawrkhawf par caev-awr nae laeq-ir-euq khoer noeqpov noeqpar mr nar, mrlaeq-eu yawlaeq-aq arsaq saqduq maqngeur-a laer tiqpov par aer sher. Haeq teumirnae nymq-mr Aqbyaqhaq aqjox mrlaeq nga laer arcuiv of-ir ma. Arlawq ardanqbae sanqbof deuvma 12 tser-anr nae maeqhu paw Khoerngae, mirtsaq khoertsanr-anr maeq-awr shuf-eu jeq keuvle-euq mae. Mirtsaq khoertsanr-anr maeq-awr shuf-eu jeq khoer ardzaeq-aer dzeur-eu mirnae, Aqbyaq Irjirtuv-anr irka ghae-awr, khoergar tiqkhaeq jawr-ir-euq mae. Irjirtuv-anr ir-anr-eu dawqpae paelar ngae, Aqbyaq aqyawf-euq miqzaq Saqlaer-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr-aq, aqghaer muiq-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq mae laer ngar siqnya ma. Irjirtuv-euq tsawrhaq deuq nawq-anr yamawr ngae, teughaq khoerghaq-euq miqzaq nga laer aer-awr, aqyawfmaf ngaq-anr saef-awr, nawq-anr-aq bidaef yaf taef-a. Nawq-euq baqdanae ngar shir-eu gar maqya keuv-aer, nawq-euq baqdanae yawmuiq-aer yadaef yajawr ni, nawr ngaq-euq dmrma le laer aer de laer ngar nawq-anr shar-eu ma. Teumirnae Neqgir-anr nae aqgar ir ngaq laer, Irjirtuv-anr ir ngaq. Irjirtuv-anr irkeuv keuvlar nar, Saqlaer-or, teu ngae keuv-aq tsawrmyanr maqpar nga. Nawr ngaq-euq dmrma le laer aer de, ngaq-euq miqzaq ma laer taq aer. Nawr ngaq-euq miqzaq le laer aer nar, ngaq-anr diq saef-aer nae nawq-anr sheuqgeuf lar-eu jeq nga. Aerkhawf khoerjeq ngaq-euq dmrma le laer aer nae nawq-anr sheuqgeuf khawf aqngeur-i laer aermawf-eu jeq nga lawr. Teumirnae Aqbyaqhaq heupov-a mardir-aq, nuidav davlar paq-aer, byaelar paq-aer jeq janr maqsiq. Aqjeq mirnae-aq, Neqgir-aq yawshaq mae, maeq-awr shuf-eu keuvle mae. Aerkhawf Miqyaer-anr caev-eu laer caev nar, tiq laeq-eu maeqnan nyiq laeq caw-a. De, smrkhoeq-eu maeqnan jaqmyawf caw-a. De teumirnae, nawr tiqjeq mrlaeq-eu nar, tiqjeq mrlaeq-eu gar maqjir-a. Hae, Aqbyaq, arlawq heu ngae keuvni tsawrmyanr maqpar-euq mirnae, aqyawf-euq daefzir maqpar-euq teu tiqjeq mawrlar mae. Lortav naeq-aer ghawq-anr nae taef-aer daefzir parlar. Teumirnae heupov-aq, jaqmyawf myawf ma laer bawqdzaq-euq nga. De, jaqmyawf myawf ma laer bawqdzaq-euq teu, teumirnae jaqmyawf teu-aq, aernaeq nya, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiqler nya. Jaqmyawf myawf-eu ghaq aer sher. Arsaq yawmuiq-aer maqsaq muiqler nya. Maqdawr-a laer aernaeq de. Maqdawr-a laer aernaeq de. Arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq nga, dawr-eu taef-aer maqngeur, tiq laeq, jaqmyawf myawf-eu nyiq laeq. Teumirnae, de tiq laeq-eu maeqnan nyiq laeq caw-a aer sher. Tiq laeq-eu maeqnan nyiq laeq taqbi can tae. Hae teumirnae, ok, par gui tawf ghaq ma hae, aqdeuzaq 14-anr. Khoernar, Aqbyaq Irjirtuv-anr irkeuv ngae, Irjirtuv tsawrhaq deuq zaqmiq aqbur khoerghaq arghaer muiqdui dui-eu gar yamawr-euq mae. Paqlawr-euq dzoeqda deuq aqyawf-anr mawr-awr, paqlawr-euq maeqshi aqyawf-anr ja poeq-euq mae. Khoernar, zaqmiq aqbur khoerghaq paqlawr jawr-eu nymr-anr bisheuq urlef-euq mae. Zaqmiq aqbur khoerghaq-euq baqdanae paqlawr Aqbyaq-anr yawmuiq paq-aer janrnaeq-euq mae. Aqbyaq, yawr, mawrner, manq tanqlav aqbuq, aqli zaqkhav, aqbur zaqkhav, manq tanqlav ma hawr-eu lawtaw za-euq mae. นี่คือการค้ามนุษย์ครั้งแรกในโลก Zaq-eu tsawrhaq anq-eu aer-eu-aq, aqsurghaq anq nga Aqbyaq. Aqyawf miqzaq anqzaq nga. Jaqmyawf myawf-anr nae lawr. Aqjeq jeq za jeq aqyawf miqzaq, aqyawf miqzaq le laer maqaer-euq, aqyawf ngaq dmr ma le laer aer mirnae, aqjeq jeq za laer. Yawr, mawrner, manq tanqlav aqbuq, aqli zaqkhav, aqbur zaqkhav, manq tanqlav ma hawr-eu lawtaw, teumyav myav maqsiq-aer, sanqpaq paqlawr nae taenaeq nga. Maqsiq, Aqbyaqhaq mrlaeq nga laq? Yawlaeq nga. Arnavni jawf nga, arnavni doer nga, arnavni daeqnaeq paq-aer nga. Khoer tov mar-iq nuijan aqda laer kurnanr paq-aer ghae nga laq? Kurnanr paq-aer ghae. Arlawq, haesher, yawqha miqzaq dmr ma le laer aer nar, khoerjeq aqcawq nae bi sheuqguf-eu aer beu. Nar aqjeq pyeuflar? 17, tiq nyiq smr. Aerkhawf, Aqbyaq-euq miqzaq saqlaer-euq baqdanae, paqlawr hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq-euq khoertav Ya'we Miqyaer nae shaqzanq bi keuvle-euq mae. Khoerngae, paqlawr Aqbyaq-anr kurlaf-awr aer-eu, Nawr ngaq-anr aqjeq janrnaeq laf-eu le? Nawr ngaq-anr aqjeq mirnae aqyawf-aq nawq-euq miqzaq le laer maqaer naeqlaf-eu le? Aqjeq mirnae nawr teughaq ngaq-euq dmrma le laer aer-eu le? Ngar aqyawf-anr sheuq-awr ngaq-euq miqzaq bigeuf-eu laer ghae-eu ma lawr. Hae, nawq-euq miqzaq heugar jawr-eu nga. Aqyawf-anr sheuq-awr dov-ir-awq. Khoernar, paqlawr aqyawf-euq tsawrhaq-anr Aqbyaq-euq garkawv dawq bif-euq mae. Aqyawfmaf Aqbyaq aqyawf-euq miqzaq hawr-eu kharjav-eu dawqtawvluf yur-awr bidov-ir-euq mae. Saqmeuq nga laq? Maqsaqmuiq-a, bi taedov-a. Jaqmyawf myawf nga. Aqjox-aer yawqha miqzaq maqbaw ni-euq ngaq dmrma le laer aer-awr nae, narhaq heu nga. Miqyaer aqyawf-euq nae kur-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu, orluf-eu, dawqluf-eu, heugar hawngae hae, paqlawr ghaq Aqbyaqhaq navmaqtser par muiq par shawr nga siq arlawq ngeur nga laq? Garma-anr nae lawr, Aqbyaqhaq jaqmyawf-anr nga siq. Hae teumirnae Aqbyaqhaq laeq-ir mae. Yawkhav-aer mrlaeq-a laer, yawqha-euq miqzaq anqdzaq-eu taf-aer laeqdzaeq-eu aqjeq par jav-eu. Teumirnae Aqbyaqhaq jir mrlaeq haw nga laq? Mrlaeq haw nga-iq. Teumirnae nawr jir mrlaeq haw ma laq? Aqgeu mq arcuiv huiqdzaeq-eu jeq-aq, ngar noeq-a Aqbyaqhaq nae mrlaeq arcuiv huiqdzaeq-eu dur. Teumirnae ngaq-anr garkawv heukawv ghovshaw lar nae, Miqyaer-or, Aqbyaqhaq-anr iqbax pyaeqnaeq nya mar-iq ngaq-anr khawf iqbax pyaeqnaeq nya nga laer nuima muiqlar nya. Aqmeq. Teumirnae heugar nae dzawgeuf aqjeq-a laer, mrlaeq-eu yawlaeq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a. Aqbyaqhaq mrlaeq-eu khawf laeq-ir-awr nae laeqbymr tawv-awr nae laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf mae arlawq. Teumirnae haegar tiqpov paraer ma tiq nyiq smr, mrlaeq-eu yawlaeq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a. Arlawq, nymr pov-aq saqlaer nuima paerlar nga nae laeq nawr pov, dmrma le laer bi aernaeq laf mq nga laq khoerjeq, heugar yaf ler nya laer ngaq-anr sheuqlaf le laer ghae-aq khoer nar-aer khawf ni heulof jeq jeq buq-ir nya-awr nae ngawr lar bi sheuqgeuf law mir-a laer nuima paer. Nar Aqbyaqhaq-or, laeq-ir mir-a, ngaq paeq-a-or, laeq heu pov-aq aqkar nar tov mq par janr ma de laer par janr-a siq deuq. Par laeq-ir-a siq, par myawf-a siq. Hae teumae aqdui-euq daefzir teq tsawqtoeq tsawqdav jav nya-eu de, tiqghaq tirghaq ghawqshaq yagaq-a, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-a. Aerkhawf ghawqshaq gaq-eu aer nga laer-aq, tiqjawr-iq maqpar larni jir geuf nya mae laq? Yaerbof lafkhoer aertaq, kawqlanr ardzaeq-aer taqghanr yakhaef-ir-eu bawm, yabi ngawqkhaef-eu bawm. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq dzawgeuf mae. Aqyawf laeq-ir-euq gar nae, aqjox laeq-ir la aernar, uqshoe aer-eu lof-aer aqyawf Haqlav meuq-anr nyiq naq nyiq naq-aer jawr-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, Miqyaer maqaer-eu gar lawr. Lortav khawf sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr khawf jawr-ir-euq mae. Aqyawf nuijan-anr guv-eu jeq nae bi ghaq lar-aq, teungae keuvni aqyawf jan dzaw luf nga. Jan dzaw-eu laer sher. Jan-eu tsawrkhav maqkhav lar, jan-eu artiv maqgor lar-eu. Aerkhawf ni aqyawf dzaw luf-eu mae. Arlawq, aqyawf jan-eu mae. Aerkhawf jan-eu navmaqtser tiqpov nav guv-eu jeq ciqtanq lar-awr nae, guv-eu jeq nae jan-eu jeq-anr bi ghaq lar-euq ma. Saqlar dmrma le laer myawf-eu mae arlawq. Miqyaer ghawqshaq gaq-awr bibuq-ir-euq mae. Aqdui mrlaeq haw-eu gar ngar hawkhof ghae ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui le. Ngar, ngaq-anr taef-aer pyaeqnaeq-awr bidaef naeqlaf nar, yawmuiq tsawrhaq maqngeur. Iqbax naf duidui-eu, ngar lof-aer doer-eu tiq ghaq maqmawr haw-aq. Ngar aernaeq nya, nawr shawrjaev ni ya aer nar, nawq lof-aer doer-eu tsawrhaq nawr maqmawr haw-aq. Aerlaw hawrkhawf, nawq lof-aer doer lo, ngaq lof-aer doer law hawrkhawf, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Mrlaeq-eu yawlaeq-aq, aqdui-anr arsaq saqduq maqbi pyeuf naeqlaf. Aqdui laeq-ir-eu laeqbymr tawv-awr nae, laeq-ir-eu gar nae dzawgeuf-awr nae guiqlanq pyeuf nar, de teumirnae, hae, Aqbyaqhaq khawf laeq-ir-eu, aqdui mar ngar dzaeq maqlaeq-ir-eu la? Aqbyaqhaq laeq-ir-euq gar Miqyaer iqbax pyaeq-eu lof-aer, aqdui ha laeq-ir-eu gar khawf Miqyaer iqbax pyaeq naeqlaf mae. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 1 2 3, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawrtsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeq naeqlaf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, de, nawq-euq iqbax nae nawq-anr taqbi khaeq, nawq-euq iqbax nae nawq-anr taqbi khav, nawq-euq iqbax nae nawq-anr nuisar of-eu jeq taqbi khoeqgeuf, nawq-euq iqbax nae nawq-anr laqkhaq caer-eu jeq taqbi khoeqgeuf, iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr Miqyaer iqbax pyaeq naeqlaf mae. De teumirnae Miqyaer jan-awr nae iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awq. Laeq-ir-euq laeqbymr tawv laer sher. Laeq-ir-euq laeqbymr tawv peuq-awq. De teumirnae Aqbyaqhaq laeqbymr tawv peuq-awr nae, dzawgeuf-awr nae, Miqyaer smq-eu tiq ghaq pyeuflar mae. Teumirnae nawr laeq-ir-euq law hawrkhawf laeqbymr tawv-awr nae dzawgeuf-awq arlawq. Nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Arlawq, Aqbyaqhaq hawr-eu Lortav ghawq-ir-euq garkawv tafler-awr nae ardanqbae jeq aqjeq laer dzawgeuf-eu jeq. Mrlaeq-eu yawlaeq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, garkawv dovlar ngae gaq-eu lafkhoer jacawq-awr jatsaq-awq. Garkawv maqjav-eu jawrduq jav mae laf? Mawrdmq-eu lafkhoer-a maqjav. Mawrdmq-eu lafkhoer taef mae. Lmqbymr-euq lafkhoer taef mae. Yawqgar navluf gardzaq garkawv jav. Gardzaq garkawv-aq, yawdoer laer taef maqngeur-a de. Yapuq yamawr-eu, yawqghaq navluf yapuq yamawr-eu jeq pyeuf-a de. Teumirnae, khoerjeq Aqbyaqhaq hawr Lortav aqyawfnyaf-euq yawkaq gardzaq garkawv dovlar-aq, aqyawfnyaf lawr, Urlav meuq-anr nae, Haqlav meuq-anr le-awr nae khoerba Neqger jawr-ir nae Irjirtuv-anr caevbyov-ir mae arlawq. Khoer mrlaeq-awr nae bi tae khoflaf-awr nae Neqger ghoflar-awr nae-euq Kaqnaq mirtsaq-anr par ghoflar ngae, garkawv aqjox-aer dovlar nga laer irnov hawma arlawq. Haegar heudawq Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15, gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq laer sher. De teumirnae khoerjeq maernmr yawkaq, miqsawr yozaq yawkaq, gar mrcawq yawkaq, gardzaq garkawv jav mae de. Nawr aqcawq-anr taq aer, aqdui tsawrhaq tiq ghaq heu nuima nyiq siq pyeuflar nya nya heu arlawq. Ir-eu tsaqlaq laq, jawr-eu tsaqlaq laq. Cawq nyiq ghaq yawkaq taq aer, yawqha nuima heu, aer ma, tiq ghaq taef-aer khawf nyiq ghaq pyeuflar nya nya heu, jawrpaq maqsiq, irpaq maqsiq, haeq tov lof-aer ngae ngae tiqjawr arlawq. Aqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer aqjox bi janr mawf nga laer povduq-awr nae mrcaw-awq. Aqmeq. Ardanqbae sanqbof deuvma 13 deuvzaq 5-anr nae 1 2 3, Aqbyaq naeq-aer canluf-eu Lortav khawf, yawr hawr-eu mawrner jawr-awr, saeqghawv khawf baw-eu mae. Aqnyaf uiqzaq-euq pyurshuir myawqganq ardzaeq-aer myaq-eu mirnae, tiqgar taef-aer maqjawr nya-aer jawrduq khoertsanr maqder lerni pyeuflar taq-euq mae. Aqbyaq-euq jeqzaq bo-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, Lortav-euq jeqzaq bo-eu tsawrhaq deuq pyaer dzaq-eu mae. Khoerngae yamq-anr, Kaqnaq tsawrhaq hawr-eu Peqlev tsawrhaq khawf, mirtsaq khoertsanr jawrluf-eu mae. Aqbyaqhaq maqngeur de, aqbyaq byaqdoer, aqyawf miqzaq anr laer ghae-anr nae-euq jeqzaq ghawqmyani zaq maeq lawr lawq. Khoerdeuq khoer maeqhu nae khawf jawrluf-a. Nar Lortav jir Miqyaer guiqlanq bi keuvle-awr nae, aqjir jeq cu luf-eu jeq-a. Yawr, cifmyaef, manq, manqtanqlav, lawqtawq kharngeur-eu jeq ghawqmyani smrmuiq smrbaw baw duidui nga. Haeqde khoerjeq aqkar pov guirdeuv deuv garkawv tafler-awr nae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq guirdeuv zaq taef-aer de 318 ghaq jawr-a. Teumirnae tsawrhaq khawfmya, jeqzaq khawfmya. Teumirnae, aqda-euq Aqbyaqhaq hawr-eu aqdur Lortav aqyawfnyaf yawkaq, aerma, aqyawfnyaf taef maqngeur, aqyawfnyaf yawkaq lawnmr-aq, aqyawf zeu baw-eu jeq jav mirnae lawr, teunav nav maqngeur. Aerkhawf jeqzaq bozaq cae-eu mirnae lawr. Nar, cae-eu khoer, aqyawf maqghanrcae, Kaqnaq tsawrhaq khawf jawr, Perlev tsawrhaq khawf jawr. Haeqde, aqyawfnyaf cae nar, Miqyaer-euq sarkir byov-ir nga lawr. Sarkir yawmuiq byov-ir mirnae, ya ja tsaq nga. Garkawv dovlar taq-euq beu, garkawv dovlar taq-euq beu. Aerma, garkawv javlar nar, de haeq khoerjeq, Kalizaq maqngeur deuq hawluf-a de. Haeq heudeuq aerma, Kaqnaq tsawrhaq hawr-eu Perlev tsawrhaq aerma, myavnav nav nga laq, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq nga laq, yawqha nuikhanr nuima taef-aer geuf nga laq laer hawluf-a de. Teumirnae Kalizaq-euq ghanrcae, miqsawr yozaq khawf muiq-ar, aqyuif aqnyir khawf muiq-ar, gardzaq garkawv jav mae, maqtsaq maqdzoer ler jeq jav mae. Teumirnae jav ngae tiqjawr aqjeq laer, garkawv dovlar ngae aqjeq laer, jacawq-awr jatsaq. Arlawq, sarkir maqya byov-ir ni. Teumirnae haeq, Aqbyaq hawr-eu Lortav aqyawf aqyuif aqnyaf. Nar teumirnae shaq, jav khawf shaq, maqjav khawf shaq arlawq. Heu aqjeq mirnae shaq nga? Jav-eu mirnae shaq nga arlawq. Haeq ngar narhaq nya. Aqjeq dzaq paq nga laer aer-eu teu, aqsurghaq-euq gardzaq garkawv nya. Irshaqzaq-euq gardzaq garkawv laq? Maqngeur nar smrmuiq zaq laq? Aqjeq dzaq paq nga laer aer-eu, nyiq ghaq luf-eu gardzaq garkawv pyeuf nya mae. Irshaqzaq aqjeq dzaq paq nga aernar, tiqjeq dzaq-eu maqjav-eu mirnae aqjeq dzaq paq nga laer gardzaq garkawv pyeuf nga lawr lawq. Nar jav-eu tsawrhaq deuq jir aqjeq dzaq paq nga laer nar, aqgeu hmq tser geuf paq ghawqmyani ya tser-eu mirnae, ghawqmya jeq jav-eu mirnae lawr, aqjeq dzaq paq nga laer gardzaq gar. Teumirnae aqyawf tiqjeq-anr nae gardzaq garkawv dovlar nya. Haeq tiqkawv lof-aer tiqpov par-aer ma, tiq nyiq smr, gardzaq garkawv dovlar ngae, gardzaq garkawv shawq-eu, aqjox ya shawq-eu nga aernar, ghaqler ni taef-aer taqtov. Aqbyaqhaq ghaqler ni taef-aer tov lawnmr-aq laer aer ngaq teu. Aqdur, nawr khar ir mawf gar ir-awq. Maqngeur nar haeq gar khoercoer janr nar ghaq laer, mirtsaq heu dawqtawvluf ngaq-eu le. Miqyaer ngaq-anr heugar oe-awr nae heu yurgeuf le laer aer mir nawq-anr mawf-eu-a. Maqngeur nar khoerba urlav meuq-anr ghofler nar khof ghofler-awq nawr. Maqngeur nar khoerba haqlav meuq-anr ghofler nar khof ghofler-awq. Aerkhawf, Aqbyaqhaq khoerlof-aer maqjanr-aq de. Iqnan hawma aqjox janr ngaq laer, ghawqtsaev tsaev-eu taef-aer maqpyawq-a. Ghawqtsaev tsaev taef-aer pyawq nar, mar-iq maqpar taf, maqpar ghoer, maqpar gaq, maqpar mawr ma, taqpar puq le, taqpar mawr le. Ghawqmya ghaq nuima huiq-eu baqdanae ghaqler ni taef-aer tov-aq. Nar, tiqghaq nav nuinyir nyir-eu baqdanae ngaq-euq noeq lof maqlar nga, caev ma ngar, maqpar jawr ma, maqpar cawq ma, maqpar taf ma. Heu nyiq jeq lof maqtsaq-a de, smr jeq tiqjeq jir maqtsaq. Ghoe jir ma laer, nawq nav jav-awq, nawq nav jav-awq, nawq nav jav-awq laer smq pov-aer keuv naeq nar, nuima tsawqpuq lar nae nawq nav mqpar bi jav coer mir-a laer pyeuflar. Bafpur maeqsiq Yeqsur huiq taq-euq lof dur-a. Teumirnae haeq heu smr jeq-aq, yawmuiq maqngeur-a de. Ghaqler taef-aer tov, ghawqtsaev tsaev-eu taef-aer pyawq. Haeq gar ghawq-eu aer-eu heu-aq, Ghawq tsaev tsaev heu beu ghawq nga laer-aq, maqghoer maqgaq-eu ghawq maqngeur de. Yawmuiq-aer ghawq-eu gar aer le. Aerkhawf, haeq-eu lof-aer ghawq tsaev tsaev ma laer aernar, aqyuif aqnyir maqpar sawr ma, cawq maqpar pyeuf ma laer khoerjeq lawr. Nar ghoe jir ma laer, kharcuiv maqyaef-aq, ghanrcae dzoer-eu, nawq-anr khawf muiq-eu, ngaq-anr khawf muiq-eu, arlawq. Aerkhawf muiqdzaeq dzaeq-eu jeq mar ngar dzaeq, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer aer sher. Haeq heugar aermawf le, jacawq-awr jatsaq-eu laer aernar, aqjox-aer arnavni geuf coer aqjox-aer geuf paq nga laer ngaq-anr aqjox noeq-eu nya laer, arlawq bawqdzaq-awr nae tsaqler-eu jeq-aer de. Teumirnae, haeq Aqbyaqhaq nuijer jer-awr nae aqjeq-a laer ghaqler ni taef-aer maqtov-aq, caev-awq laer taef-aer maqtaeq-a, arlawq ghawq tsaev tsaev taef-aer maqpyawq-a. Nawq nav bijav ma laer taef-aer aer ma khoerjeq, tiqdzer dzaq aernar Aqbyaqhaq nuijer jer-euq mirnae, nawr tser-awq laer bitser mae, arlawq. Aerkhawf, Miqyaer Lortav-anr bitser-euq khoer-aq aqdir aernar, Miqyaer nae bitser-aq, Miqyaer nae jav ma laer aer-eu jeq pyeuf-a, arlawq. Teumirnae, haeq heu ngaq gha de, ardanq bae smq gha maqmuiq-a. Ngaq gha laer aer sher. Ghaqler ni taef-aer tov-eu, ghawq tsaev tsaev taef-aer pyawq-eu, ghoe jir ma laer taef-aer aer-eu, heu smr jeq maqmuiq-a. Ghaenya nar, maeqhu paw heu nyiq jeq geuf, ghanrcae dzoer-eu, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu. De teumirnae haeq ghaq biftaq mawfnya, yawqgar navluf gardzaq garkawv jav, arsaq saq-aer heu nyiq hmq zmq-awq. Arlawq, ghanrcae aqjox dzoer nya nga, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer aqjox-aer jacawq-awr nae jatsaq nya nga laer geuf de. Haeq maeqhu paw ir ma. Garkawv dovlar ngae, gaq-eu lafkhoer jacawq-awr jatsaq-awq laer aer ngae tiqjawr, uqshoe Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 aer-eu gar gui-eu gar arlawq, gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq laer tiqpov par aer sher. Gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq arlawq. Haeq khoerjeq Aqbyaqhaq-euq jeqzaq bu tsawrhaq deuq hawr-eu Lortav-euq jeqzaq bu tsawrhaq deuq pyaer pyaer caeq nga arlawq. Teumirnae Aqbyaqhaq hawr Lortav jatsaq-euq mae arlawq. Garkawv-anr caev dzeur nya mae laf? Garkawv-anr maqcaev dzeur nya de. Teumirnae jav-eu khawf maqjav-eu-aer taqgeuf arlawq. Teumirnae garkawv jav nga laer hawmawr hawdov-awq arlawq, hageuf coer-awq. Garkawv hawmawr jacawq-awr jatsaq-awq aer sher. De khoerjeq garkawv hawmawr nya-eu teu-aq yawdoer maqngeur-a. Garkawv hawmawr nae jacawq-awr nae jatsaq nar, arsaq saqmuiq nya mae. Caev ngae maqcaev dzeur nya arlawq. Maqnar lavnar-euq teu maqnar-eu geuf-awr byaertaq nar, aqyawf yawf taqler mae laf? Parya ir-a, parbuf ir-a. Teumirnae narlar khawf jav ghaq yalaef-a. Aerkawv haw yalaef-a, yaner, yadaeng yaluiq-anr yalaef-a, bi taqler ni gharduq. Jav khawf shaq, maqjav-eu khawf shaq, aqjeq dzaq nmr, aqjeq dzaq-eu paq nga. Teumirnae, Aqbyaqhaq hawr Lortav jav-eu mirnae shaq-eu. Teumirnae, jav-eu deuq teu yawsar taef-aer of-a laer noeq le laf? Ngeur mae laf, yawsar taef-aer of-a laf? Yawjeq majeq, lokeu maqjav-eu tsawrhaq lo tiq taef khoerjeq naqmaq tsir yadawv aer ma, khoerjeq yalavsav-eu jeq jav. Teumirnae jav khawf tiqdzer dzaq-anr nae shaq mae. Maqjav khawf shaq-eu taef-aer maqngeur, jav khawf. Teumirnae maqjav-eu khawf dzoeqdzaq yamr nya, jav-eu khawf dzoeqdzaq yamr nya arlawq. Sarkir taqbi byov-ir laer sher. Uqshoe Kaqnaq hawr-eu Paerlaer tsawrhaq ghanrcae daef-eu lof aqduimaf aqcawq-euq ghanrcae daefluf-eu mirnae, aqdui-euq sarkir maqya bi byov-ir-a. Gardzaq garkawv-euq nuima, nuima-euq gardzaq garkawv mae laer aer sher. Uvlar mir-a laf heu aqkar dawq mae de. Taqdawq-anr nae ngar aernaeq nya. หัวใจของปัญหาต่างๆ ก็คือหัวใจของคน เป็นปัญหาเรื่องของหัวใจ Nawr gardzaq garkawv dovlar-eu teu-aq, cawtser lef nar, gardzaq garkawv-euq nuima maqngeur nar, uqdzan huiqdzaeq dzaeq-eu jeq aqjeq la aernar, tsawrhaq-euq nuima-euq baqdanae gardzaq garkawv dovlar ngeur mae laf. Haeq heu mae, tiqkawv lof-aer nae sharnoeq haw-ir de nymq-anr te myanr jawr aryamq maqjav nga. Tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, gardzaq garkawv-euq nuima, nuima-euq gardzaq garkawv mae. Tiqpov siq. Maqsiq khoerjeq tov nar beu nuima yaeqdov nae yabif dzae paq nga. Teumirnae nuirgawq teu aqduimaf-anr ปัญหา maqlavdov, garkawv, gardzaq garkawv maqlavdov naeqlaf teu nuima maqanr mirnae lawr. Aerlaw hawrkhawf, gardzaq garkawv jav-eu nuima law hawrkhawf, Miqyaer lavmuiq naeqlaf nya mae. Aqmeq. Aqbyaqhaq jaqmyawf myawf-eu khoer nuima anr-eu mirnae, guv-eu mirnae, jaqmyawf myawf-eu haeq khoer-aq gardzaq garkawv, aqyawf nuima nuinoeq noeq-eu mirnae. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer-anr ghoe nar, nuima teu muiqlar shawrlar nya, artiv guvlar nya mae. Kof, tsaqtsaq ni maqdzoer-eu jeq yabi jav mae laer sher. Nawq-eu hawkhaeq hawr ngaq-eu hawkhaeq maqdur ler-eu beu arlawq de. Arsaq yawmuiq-aer saqmuiq-awq laer sher. Hae Aqbyaqhaq hawr Lortav aqyawfnyaf uiqzaq yawmuiq paq-aer saq-euq mae. Arlawq teumirnae, haeq heugar garkawv dovlar ngae, gaq-eu lafkhoer jacawq-awr nae jatsaq-awq laer gar nae dzawgeuf ma arlawq. Nymr paw smr jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq-a laer, mrlaeq-eu yawlaeq-aq arsaq saqduq maqngeur-a. Nyiq, garkawv dovlar ngae, jacawq-awr jatsaq-awq. Nar smr jeq tiqjeq nar, ghawq paq-aer tsaq ngae yawmuiq-aer ghawq laer sher. Teumirnae ghawq paq-aer tsaq-eu laer jir jav nga arlawq ngeur mae de. Miqsawr yozaq ghawq paq-aer tsaq-eu aryamq jav mae laf? Jav-eu, maqjav-eu. Miqsawr yozaq yawkaq ghawq-eu aryamq jav-eu. Shir ngae lawr. Shir ghawq ghawq-eu jav nga de. Aerkhawf, miqsawr yozaq-anr nae tiqle nar, maqshir ngae khawf ghawq paq-aer tsaq-eu aryamq jav. Yawjeq majeq uqsoer aer ma. Zaqdeuq sanqbof dzaw nymr dzaw ir-eu, aqbur aqli aqcawq mirkhanq-anr gar yamr ir-eu, miqzaq sheuq-awr nymrdanq teq ir-eu, aqcawq-anr yadanq dzaq ir-eu, maqngeur nar, daeftaf-eu daefcawv taq-eu yawcawv maqpar daefcawv mawf mir-a laer noeqtsaev-awr nae ghawq ma laer nar, maqmuiq-eu jeq-eu lafkhoer jawrluf nar, tsaq-eu aryamq-aq nymq-mr mae. Nymq-mr-aq maqmuiq-eu jeq nae ghawq-eu aryamq mae. Dawqdawq-aer taqpar jawr de. Teumirnae, ghawq paq-aer tsaq ngae yawmuiq-aer ghawq laer tiqpov par-aer siq. Uqshoe aer-eu khoer tiqkawv lof-aer tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, ghawq-eu-aq ghawqshaq-aer ghaelar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, maqghawq-eu mirnae maqhuiq maqmanr lar-eu-aq, ghawqshaq-aer ghae dzaeqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. De teumirnae, ghawq-eu aryamq tsaq-eu laer baw mae arlawq. Ardanqbae deuvma 13 deuvzaq 8-anr nae tiq nyiq smr, khoerngae Aqbyaq Lortav-anr aernaeq-eu, Nawr hawr-eu ngar pyaer dzaq-eu jeq maqbi jav-aer, ngaq-euq jeqzaq bo tsawrhaq hawr-eu nawq-euq jeqzaq bo tsawrhaq deuq khawf, pyaer dzaq-eu jeq taqbi jav. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq tiqpae zaq taef ma. Hawsher, mirtsaq dawqtawvluf nawq-euq maeqshi javluf-eu maqngeur nga lor. Nawr ngaq-anr nae jawrghawq ir-awq. Nawr arcar paw ir nar, ngar armar paw ir ma. Nawr armar paw ir nar, ngar arcar paw ir ma. Mirkhanq heu khanq khanqlan ni Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr bif-a. Aqyawf aqdur-anr uqshoe aer-eu lof-aer aqgar jawr ir-awq laer aermawf lan nmr-aq aernya paq-aer. Aerkhawf, Aqbyaqhaq Lortav-anr bitser-euq mae. Lortav-anr bitser-awr nae aqyawf aqgeu hmq geuf le, aqgeu paw ir le laer aqyawf navni bijav-euq mae. Arlawq, haegar tiqpov aer ma, gardzaq garkawv-euq nuima, nuima-euq gardzaq garkawv mae laer sher. Teumirnae Aqbyaqhaq-euq lafkhoer gardzaq garkawv maqjav-eu mirnae, gardzaq garkawv heu yawmuiq paq-aer shawq nya-euq mae. Tsaq maqtsaq ler nya-eu gardzaq garkawv teu-aq, tsawrhaq-euq nuima-anr nae ir-a. Nawr nuima aqjox-aer taqle laer. Arlawq, teumirnae Lortav-euq aqda Haqlav shir-euq nar, Lortav Aqbyaqhaq-anr cantae. Teumirnae Lortav mircoeq nmr tiq ghaq pyeuf nga. Teumirnae aqyawf nuima lafkhoer ghawqshaq ghae-eu nuinyir nyir-eu jeq khawf anr-eu baw-anr. Aerlawr khawf, mircoeq nmr nga laer-aq yadaef cawv-eu laer maqngeur-a laer sher. Lortav ghawqmya jeq daefcawv-aq de. Aerlawr hawrkhawf tiqdzerdzaq-anr par aernar, aqyawf mqtav mirkhanq-anr yale mae laq laer aernar, yale mae. Aerlawr hawrkhawf, aqyawf-euq daefzir lafkhoer ghawqmya jeq yasmq-a irnov aer ma arlawq. Aerlawr hawrkhawf arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-eu mircoeq nmr tiq ghaq-anr noeqmawr lar nya nga-anr Ersaqtav laer sher. Ersaqtav jir aqyawf aqda-euq Mordeqkaer laer sher. Mordeqkaer. Aqyawf sanqpaq-euq miqzaq yageuf ler-aq, aqyawf-euq aqda-euq naeq-aer yawmuiq paq-aer ghoe-awr nae, aqyawf aqda-euq naeq-aer maeqbawq gmgm-aer yawmuiq paq-aer jawr-euq mirnae, arlawq, teumirnae Lortav hawr-eu aqyawf aqda-euq hawr-eu Ersaqtav hawr-eu aqyawf aqda-euq garkawv arcuiv beugar yawqha pov tser, par pov tser-awr sher arlawq. Aqbyaqhaq Lortav-anr bican tae-euq mae. Dawrcoer aernar, Miqyaer-aq bican tae laer maqaer-aq, parya aernar, nawq-euq nawqda-euq nymrkhanq-anr byaerdzae yaf aernar, Lortav bican tae-eu khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur paq nga-iq laer khawf noeqkanr dan-a. Aerlawr hawrkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae, aqdui noeqbanq laeq-eu khawfni-eu aqjeq-aq, yawmuiq jeq bidov lar nya mae. Aerlawr hawrkhawf, iqbax-euq mr-euq baqdanae cantae le-eu jeq maqbyov ir-a de. Yawjeq majeq, Aqbyaqhaq Irjirtuv muiq-eu ir-awr nae paqlawr-anr maershuir shuir-eu mirnae jaqmyawf myawf-eu mirnae tiqghaq navnav aer-aq, khoer-euq baqdanae Yaqkov-euq zaq 12 ghaq khoerlawr jawr-ir-awr nae tsawrhaq myaqlar ngae, sanqpaq paqlawr nae bikhaeq mae laer-a. Sanqpaq paqlawr aqyawf tiqghaq maqngeur-a de. Paqlawr aernar sanqpaq laer aermawf nga, khoerngae zir-euq sanqpaq lawr de. Teumirnae nar hae, Lortav aqyawf khawfni-euq aerma, aqyawf-euq zaqdeuq arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq aqbur or nae zaq nyiq ghaq jawrle-aq, Morbav laer sher, Aqmov. Heu nyiq ghaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muir-eu lavtsoeq-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-aq, Lortav-euq iqbax baqdanae aerma, Lortav coq-ir-euq baqdanae yawmuiq yawdoer bi hawmawr jir-euq mae. Aqbyaqhaq arlawq, aqyawf aerma, aqyawf miqzaq anqdzaq-eu laer ghae-eu jir mawr-euq dur laf. Tiqkawv lof ir mirnae mawr-euq dur arlawq. Aqbyaqhaq nuimuiq putsov nuijer khanqteq-euq aqda mae. Nuimuiq putsov nuijer khanqteq laer sher. Aqjeq laer aermawf nga, nuimuiq nar nuima yawmuiq nar pu lawr dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr uvlanr nya-eu laer aermawf nga. Nar nuijer jer nar mirkhanq-anr uvlanr nya-eu, mirkhanq teq nya-eu laer. Teumirnae Aqbyaqhaq ngeur mae, nuimuiq putsov-awr nuijer khanqteq-eu aqda tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqbyaqhaq Lortav-anr bitser-euq mae. Nawr aqgeu paw geufle. Nawr geuf paw ngar bigeuf ma. Nawr arma paw ir nar ngar arcar paw ir, nawr arcar paw ir nar ngar arma paw ir ma. Ngeur lawnmr-aq, ngar haiq paw jawrle, nawr khoer coer jawr-ir-awq laer aer nmr ghaq arlawq. Aerkhawf Aqbyaqhaq khoerlof maqaer-a de. Teumirnae Aqbyaqhaq parlar nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Nuima muiqlar Miqyaer nae lavsav nga. Aqbyaqhaq Lortav naeq-aer iqdaeq iqcae maqbi jav mawf-aq, arlawq, aqdui tiqpaeq zaq ma laer aer maeq lawr. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq laer Lortav-euq zaqdeuq uvdeuq oeqpaq oeqma Morbav tsawrhaq hawr-eu Aqmoq tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr geuflar-euq mae arlawq. arsaq kharsaq muiqnya-eu lof-aer shaq-euq mae. Arlawq, yawmuiq paq-aer jatsaq-awr nae, teumirnae garkawv dovlar ngae yawmuiq paq-aer jacawq-awr jatsaq-awq laer aer-eu nar aqjeq laer, ghawq-eu, ghawq paq-aer tsaqlar nar, ghawq-eu aryamq tsaqlar nar, yawmuiq paq-aer shaq-euq mae. Teumirnae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aer dzeur maqde. Ardanq bae jeq aqjeq laer, mrlaeq-eu yawlaeq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq, garkawv dovlar ngae jacawq-awr jatsaq-awq. Smr jeq tiqjeq, ghawq paq-aer tsaq ngae yawmuiq-aer ghawq, yawmuiq-aer ghawq mae. Nar teumirnae oeq jeq tiqjeq-aq, yawmuiq lof-aer dur-eu jeq-anr yawkhav-aer yanr-awq laer aer sher. Yawmuiq lof-aer dur-eu teu yawmuiq mya laq? Dur-eu taef-a laer aermawf nga lawq. Teumirnae dur-eu laer aernar, lavjan-eu, myawf-eu laer khawf mawrlar-eu mae arlawq. Mawrlar-eu hawmuiq-eu yawmuiq-aq, hawr-eu ghaq-euq nuima hawr-eu myavnuiv-anr nae ir-eu mae. Nuima yawshawr nar, kharngeur jeq-anr hawngae yawshawr shawr-aer haw-awr, nuima maqshawr nar, kharngeur jeq-anr hawngae jawflaf ni haw. Nuima maqtsaq nar, lafnyir paw hawngae maqtsaq. Teumirnae nawq-anr aqjeq aqjox-aer mawrlar la? Nawq nuima yawshawr nar yawshawr jeq mawrlar taef-a. Nawq nuima yawtsaq nar yawtsaq jeq mawrlar taef-a. Heugar gui ghae ma. Ardanq bae-eu deuvma 13 nae tiq nyiq smr, Lortav uqduq bafdir-awr, Yawrdaq lawrgawv-euq daega dawqtawvluf-anr nae Zor-a meuq-anr keuvni caw caw-aer ircuf javluf gar yamawr-euq mae. Ya've Miqyaer Sordoq meuq hawr-eu Gormorlav meuq-anr maq lavcawv-euq siq khoer, jawrduq khoertsanr-aq, Ya've Miqyaer-euq yarkmr hawr-eu Irjirtuv-euq mirtsaq-anr dur-eu mae. Khoernar, Lortav aqyawf-euq gharduq Yawrdaq lawrgawv-eu daega dawqtawvluf-anr tser-awr, nanrma dovkhaeq paw dov-ir-euq mae. Khoernar, aqnyaf uiqzaq tiq ghaq tirghaq ghawq-euq mae. Aqbyaq Kaqnaq mirtsaq-anr jawryaf-awr, Lortav daega-anr jav-eu meuq deuq-anr jawr-ir-awr, Sordoq meuq-euq dawqpae saeqghawv ghawv-ir-euq mae. Khoerngae yamq-anr Sordoq meuq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Ya'we Miqyaer-euq maeqshi yawkhav-aer cawv-awr iqbax mr duidui luf-eu mae. Haesher, Lortav Irjirtuv mirkhanq-anr ir-euq mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr jav-eu jeq muiq-eu jeq khoer haeq teugar dawqpae jav nga. Sordoq meuq hawr-eu Gormorlav meuq nar daefcawv taq-eu gar yawdoer nga laer maqpar hawni, maqsiq. Lortav laer aer-eu teudawq dawqtsuif aqjeq laer javlar aernar, daeqkaq-eu laer aermawf nga. Daeqkaq-eu laer aer sher. Aqyawf nuima lafkhoer geufmawf-eu jeq, aqyawf nuima lafkhoer anrler taq-eu jeq khoer lawr, mirtsaq-anr gaq-eu, yawdoer jeq-anr gaq-eu, yawjawf jeq-anr gaq-eu, yawcawv jeq-anr nuima anr-eu khoer daeqkaq taq-eu jeq nga. Nar, Lortav laer aer-eu teu daeqkaq-eu laer taef-aer maqngeur-eu, shaevtsaq laer sher. Lurtaf-awr-aq, ตัวเสี่ยง arlawq. Teumirnae aqyawf hae Sordoq hawr Gormorlav meuq heu ngae nae doer-awr cawv. Aerkhawf teu ngae keuvni Miqyaer maq lavcawv ngaq siq arlawq. Khoergar jawr-ir ma laer aqyawfnyaf noeq-eu nga. Lortav laer nar aqjeq aermawf-a laer, shaevtsaq laer aermawf-awr daeqkaq-eu laer aermawf-a. Shaevtsaq nar พูดถึงการเสี่ยง การเลือก arlawq, tsergeuf-eu arlawq, yawqha nuikhanr yawqha nuinoeq tsergeuf-eu hawr-eu daeqkaq taq-eu, aqjeq daeqkaq taq nga. Hae Lortav yawmuiq yawdoer teu navnav maqmawr lar arlawq. Arsaq saqlar ngae-aq, yaerbof yawshuif lafkhoer aertaq-euq nar, aqyawf mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae de, aqyawf-anr tsawrshawr laer kurtaq. Arnavni daefcawv lawq hawrkhawf. Teumirnae kakhof-eu jeq za-euq nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu nar, par daefcawv lawq hawrkhawf ni-euq Miqyaer kakhof-eu jeq maq yurkhof nga laer tiqjeq mawrlar. Aerkhawf teu-aq, อย่าให้เป็นการชี้โพรงให้กระรอก Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq par za lawr khawf ni-eu, daefcawv, daefjawf, daefdui doer nya nga laer mawrlar arlawq. Hae, aqyawf-aq mircoeq aqnmr-euq nuinyir anr-eu paq lawr. Khoermirnae aqyawf huiqlar aqyawf javlar nar, ngar พิสูจน์ตัวเอง ngar ปีกกล้าขาแข็ง mirnae yawqha nuikhanr geuf ma laer tsergeuf-eu ngeur paq, aqyawf-euq nuinoeq aqyawf-euq nuikhanr arlawq, aqbyaqhaq-anr taef cantae cantae maqpar daef ma laer arlawq, muiq-eu maqmuiq-eu laer-aq maqpar hawdov nyani arlawq. Tsawrhaq smr jeq jawr-aq, tiq, Kalizaq maqngeur, arlawq, Kalizaq maqngeur deuq. Nyiq, Kalizaq Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq deuq. Smr, Kalizaq geuf-eu pyeuf-eu-aq aqbyaqhaq, Haeqlortav geuf-eu nga. Arlawq, aerkhawf Kalizaq geuf-eu khoer daeqkaq taq nga. Yawdoer yawcawv Sordoq meuq hawr Gormorlav meuq-anr daef-ir-awr nae, aqcawq naeq-aer daefkeuq daefsov taq-awr nae, aqbyaqhaq naeq-aer jawr ngae-aq yawdoer nga laer maqsiq lar. Aerkhawf, Miqyaer maqjan tsawrhaq naeq-aer jawr-ir ngae-aq, aqyawf Miqyaer jan tsawrhaq nga laer khawf maqsiq lar. Maqsiq nawr tov lur ghae le laq? Yawmuiq naeq-aer jawr nar, yawdoer mqbi dovlar. Yawdoer deuq naeq-aer jawr-ir nar, yawmuiq anr le laer maqbi siqnya-eu. Haeq teu mae de. Lortav, Lortav-or, daefpov daefpar mr-awq. Daefpov daefpar mr-awq. Aqbyaqhaq-eu nuima pyeuflar-awq, Kalizaq pyeuflar-awq, geuf-eu geuf taef maqngeur. 2 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 7 lafkhoer, Lortav tsawrshawr mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, kakhof-eu jeq-aq za-eu mae. Sanqpaq Yeqsur hageuf nar, kakhof-eu jeq-aq za-eu mae de. Aerlaw hawrkhawf ni-euq daefcawv-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, mirtsaq-anr maerjuir juir-awr, yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nya. Aqjox lar aernar, tanrjoe bidaeq mae. Aqkar pov hawma lawr, tanrjoe aqjox bidaeq-a laer. Aqyawf-euq miqzaq saqdeuv khawrzeur bipyeuf-ir mae. Arlawq, Sordoq meuq-eu caevdov laer caevgar taq hawkhof ghae de, aer hawkhof ghae-awr nae saqdeuv khawrzeur pyeuf-ir-a. Nar, shafdawq zanrdawq-ir ya aer nar, aqyawf miqzaq shir-awr, aqyawf-euq zaqmiq nyiq ghaq jawr-eu yawflaf ni jawrtaf-awr nae, zaqyo, zaqmiq aqyuif ghaq nae aqmor bav jawrle, zaqmiq aqnyir ghaq nae aqmoq jawrle-awr nae, arsaq saqlar ngae tsawrjeuq heu nyiq jeuq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv deuv lar-eu, lavtsoeq lar-eu, muilar-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar. Haeq teumirnae iqbax tiqpov mr-eu baqdanae Miqyaer iqbax pyeuf mae. Aerlaw hawrkhawf iqbax mr-eu arpoeq khoer-aq maqbyov-ir nga. Arlawq, teumirnae tiqzir sair tiqzir guirdeuv deuv arlawq. Aerkhawf, guiqlanq tiq huiq-aer, morbav ma Lurta laer sher. Lurta teu morbav ma, arlawq, Lortav-euq, arlawq, zaqdeuq uvdeuq aryoeq tiq ghaq pyeuf-eu khoer, arsaq saqlar ngae-aq, Daqbir-euq aqpiq pyeuflar-euq mae. Arlawq, teumirnae, hae, khoerjeq nawr aqjeq daeqkaq taq le? Nawr aqjeq siqanqluf le maqtsaq-eu jeq-anr. Teumirnae, Lortav-anr nae dzawgeuf kar-eu arlawq. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha laeq-ir gar nae dzawgeuf ma nae. Aerkhawf, zaqsiq tsawrganr anr dzaeq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq laeq-ir gar nae dzawgeuf ma nae. Aqmeq. Teumirnae, Lortav laeq-ir gar nae aqdui dzawgeuf kar-eu arlawq. Saflar kakhof-eu jeq za-eu taef-aer maqngeur, daefzir khawf kakhof-eu jeq za-eu. Aqgeu ghaq hawmuiq-eu dzaeq-eu nga laer hawsher de. Aqyawfmaf gharduq aqyawf muiq nga laer aer noeq nga. Dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-euq gharduq tsaq-eu gar dur-eu garma tiq kanr jav-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq ngae-aq, shir-eu Aqbyaqhaq hawr-eu Lortav ghawq-ir-euq garkawv tafler-awr nae ardanqbae jeq aqjeq laer dzawgeuf-eu jeq. Uqshoe aer-eu lof-aer aqgar jawr-ir-awq laer aermawf lanma-aq aernya paq-aer. Aerkhawf, Aqbyaqhaq Lortav-anr bitser-euq mae. Lortav-anr bitser-awr nae aqyawf aqgeu hmq geuf le, aqgeu paw ir le laer aqyawf navni bijav-euq mae. Arlawq, haegar tiqpov aer ma, gardzaq garkawv-euq nuima, nuima-euq gardzaq garkawv mae laer sher. Teumirnae Aqbyaqhaq-euq lafkhoer gardzaq garkawv maqjav-eu mirnae, gardzaq garkawv heu yawmuiq paq-aer shawq nya-euq mae. Tsaq maqtsaq ler nya-eu gardzaq garkawv teu-aq, tsawrhaq-euq nuima-anr nae ir-a. Nawr nuima aqjox-aer taqle laer. Arlawq, teumirnae Lortav-euq aqda Haqlav shir-euq nar, Lortav Aqbyaqhaq-anr cantae. Teumirnae Lortav mircoeq nmr tiq ghaq pyeuf nga. Teumirnae aqyawf nuima lafkhoer ghawqshaq ghae-eu nuinyir nyir-eu jeq khawf anr-eu bawq-anr. Aerlawr khawf, mircoeq nmr nga laer-aq yadaef cawv-eu laer maqngeur-a laer sher.